Laithangnai salo Badal Tripura police rokni yago bwtharjakmani patimungno twiwi chasalo Santrabazar bwkhaksini salthang Monu Dokhol Singh Riyang parani Sangrongma mondiro kaisa khadumani kuthum panda songchajakha, manjakha juda juda thaini sinai nuknairokno khobwi kuchuk adongrok. Jonojatirokni sakao chopropjagwi tongmanino twiwi phainai 27 October salmario Birchandra Bazaro khorang tisawi kaisa misil khlainai Council of Tiprasa Hoda. A salni kokthum pandao manjakha Council of Tiprasa Hodani achukphang yakchu Khonoram Riyang, South District Convener Sunil Murasing, Riyang Community Socialist Khoboram Riyang, Khotriyo Society ni General Secretary Bidu Debbarma, Mog Community Socialist Rongla Mog no khobwi tei kubun ojamarok. Birchandra Bazaro, Roibaro, Roibar sal, chwng time khe ha 2ta theke 5ta, aboro chwng ekta rally khenai, totha protest rally, tman bo protest khenai chwng, aro chwng koyekta chini charter of demand tongnai. Demand tma, prothomo chwngno land right, restoration of tribal land, tarpore providing of forest patta, tarpore demarcation of forest patta land, abo dei rok tongnai, ebong Atrocities Act, ST, SC ni uporo atrocities khe khe, onnai khe khe, oporadh khe khe, abo act maumi recognize khe ya, maumi introduce khe ya. Aboni bagwi juralu protibad khenai. Khubui dukhojonok ghotona South District o, sara Tripura to wngno tongo. Chwng bishesh kore te chini convener saha, international phono chwng ro inclusion khenai. Jemon Bangladesh o chini jonojati upor totha Chakma theke shuru kheye, Mog theke shuru kheye, Tripura theke shuru kheye, Riyang phono tongo. Aro onek chini jonojati no ottachar khe ha. Jaga tongo, othocho borok jaga tani kuno odhikar kwrwi kha. Abo borok no uchched khe ha, bitaron khe ha. Borok aboni bepar bo chwng ro obossoi, obossoi protibad khenai. Bishesh kore chini khub dukhojonok, mormantik ghotona ebong hridoy bidarok wngkha mai cha haya. Chini koyekta ghotona wngkha ullekjoggo Sabrumo chini Badal Tripura takhuk bono je omanobik, pashobik, pashondo bhabe rokkhok rok bokkhok wngwi onnai khe ha. Bung je okal mrityu, tortaja jubok, bung je okal mrityu khe ha, aboni bagwi chwng tini sangatik chwng somaj, bibhinno chwng Council of Tiprasa othoba chwng bethito, chwng dukkhito, chwng mormahoto, ebong sangatik, sangatik bhabe bono condemn kheyo, ghrina kheyo, tiroskar kheyo, ebong bon bagwi chwng obossoi, obossoi subichar totha justice, equity abo chwng obossoi, obossoi nainai. Ebong chwng train o haro Birchandra Bazaro, Birchandra Bazaro Podo Nuatia parao osohai hotodoridro Nuatia rokni uporo omanobik achoron khe ha, physical torturing khe ha, land, forest right, Forest Act ni onusare chwng se son of the soil, chini se odhikar tongo, kintu abono bono bibhinno bhabe abono hostantor khe mani prochesta chalao ha. Even te mosto mosto mortified je ekjon college chhatri ni uporo matro bung takle se first year porio, abono phaiye bibhinno domok somok riya, abo phano ta kuno subichar maya. Chwng bom bagwi prosason thio chwng justice naiha, application riha, ebong chini police prosason bai chwng kok salaiha, kintu ta phano jothajotho chwng aboni kuno action nukya. Abo chwng Council of Tiprasa Hoda theke administrator rokno chwng obossoi dabi khenai, obossoi chwng sainai, jate chwngno justice riyani wngthu. Pasapasi chwng je 27 tarikh o ekta je Council of Tiprasa Hoda theke je chwng rally organize khenai, aro chini charter of demand tongnai, placard tongnai, abono chwng ekta memorandum ni madhyome chwng poroborti somoye Chief Minister ni thing rinai, ebong abo through SDM, copy to DM, abo dike chwng South District Council of Tiprasa Hodani ang, mane, pokho theke chwng abono yaphainai. In addition, Central Committee ni being a Vice President of Central Committee, ang I have already been discussed with all the portfolio of the central committee. Borok phano they have welcome and consented. They will present on the day of our movement. Borok phano joto phaipainai, ebong borok chwngbai close cooperation ebong liaison khenai. Ang bo sudu matro South district niya, Gumti district ni bo, jodi se kuno chini bo Council of Tiprasa Hodani, not only Gumti district, other district also, jodi se chini Tiprasa borok no akhe onnai khemani protibad ongshogrohon khenai khe 27 tarik Robibar salo Birchandra Bazaro chwng je gathering khenai, chwng je rally khenai, aro phaiye me phaiye ongshogrohon khe nungthou, ebong tini bo social madhyome no ro chini police prosason totha SDPO ebong SDM no chwng onurodh khenai, chwng obossoi application chwng eko dakhil khenai, jate chwngno jothajotho aingoto bhabe jate chwngno permission ba chwngno jate cooperation jate khe nungthou, abo asa kheye jottoni antorik sohojogita kamona kheye, ebong tini jara phainai all participants, all of the respected chini chieftain theke suru kheye somajni leaders ebong activist rokno kha kaham khakchangma yaphaiye aini kok samo rono pailiha. Santi Bazarni simi Bikramni kokthum, Chini Khorang. Khulumkha, Tripura hasteni joto lukurokno no Dhanteras tei Diwali ni kha kaham tei chibai yapharo. Dhanteras tei Diwali ni bagwi Swarna Kamal o offer chengwi rwjaknai 22 October ni simi 2nd November jora. Rangchak tei diamond ni bainao rijaknai dal bidal offer. Tai kotor khwlai chengjaknai diamond ni exhibition. O Dhanteras o Swarna Kamal Jewellers ni wngwi bumper lucky draw o 1 lakh rang mari ni diamond ni necklace, aboni logi mega lucky draw tei daily lucky draw bo tongnai. Joto manwi paimani logi o rangchakni puisa logi o kwcham rangchakno swlaiwi kwtal hallmark gwnang rang manwi painani sep kaham tongnai. Dhanteras o norok jotoni nukhung chwngsacha wngthung, jotono Diwali tei Dhanteras ni kha kaham yapharo. Hambai.